Oke guys, pada pagi hari ini kita mau lihat sangkar burung guys. Kata teman saya ada sangkar burung. Kata Ada burung apa? Pentet. burung curucuk. Ada pelentet di yang listrik. Pohon tua. Ya, macet. Ya, guys. Tuh, bekas longsoran. Longsor di atas. Nah, sini. Terus lurus. Tadinya guys. Wow, banyak burung terbang. Maju lagi dikit. Hop. Batiin dulu. Kata Bang Alek di sekitar sini banyak sangkar burung biasanya. Sangkarnya aja. Emang lihat di mana? Nggak ada. Di sana sangkarnya. Melewati jembatan. Biasanya ada ikannya. Ini yang ditebar ikan. Nah, itu suaranya. Ada suara burung, guys. Itu, guys, burung. Kata teman saya di sekitaran sini, guys, ada sangkarnya. Ngapain bang? Biasa. Cari rawa-rawa. Bukan. Mana ya, guys, sangkar burungnya, guys. Oh, itu, guys. Kutilang cerucuk, guys. Apakah terekam tadi, guys?
Sedikit banjir guys. Kemarin habis hujan deras ya guys. Dalam guys ternyata guys. Oh, ada anaknya guys, 2 guys. Oke guys, kayaknya video hari ini cukup guys. Terima kasih yang telah menonton.